Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, við ætlum næst að víkja sjónum okkar norður í land, norður til Akureyrar. Þar nú oft á sumrin ansi blómlegt listalíf sem hefur laðað margan ferðamanninn í hið bjarta norður og ég mæli með því sem gamall Akureyringur bjó þarna í 25 ára að menn njóti lista og lífsins fyrir norðan ef þeir eru á ferðalagi. Nú, það ekkert langt síðan þar var útnefndur nýr bæjarlistamaður, það alltaf á sumardaginn fyrsta. Þá er útnefndur nýr bæjarlistamaður og í þetta skiptið var hann Egill Logi Jónasson fyrir valinu, fær laun í einhverja 9 mánuði, held ég. Og hann tónlistarmaður aðallega, kann nú að vera að hann bauki við eitthvað fleira, en mér skjöplast ekki, þá ætti hann að vera á línunni fyrir norðan á Zoom. Heyrirðu í mér, Egill? Já, heyri mjög vel. Heyrðu, gaman að sjá þig þarna, þú ert í litríku umhverfi, til hamingju með að vera bæjarlistamaður Akureyrar. Ertu þarna inn í stúdíu hjá þér eða? Já, þetta tónlistarstúdíu mitt, Dælan Mikla. Já. Sem gamalt klósett í Ketilhúsin Akureyri í Kaupangsstræti sem stundum kallað Listagilið. Já, Fyrir hliðin á listasafninu. Það raunir fyrir neðan listasafnið. Einmitt, ég þekki þessa slóðir mjög vel. Þetta rými þar sem áður var klósett? Já, kallaklósett, staflið tekið. Já. Og þú ert einmitt, þú víkur að tónlistinni, sko. Þú ert fæddur 89 en ertu bara barnungur þegar þú byrjar að semja músík? Ég held ég samið byrjaði að spila þegar ég var 16 ára. Já. Fyrst tók ég upp lag. Já, byrjaði 16 ára held ég. Já. Þá fekk ég bassa og byrjaði að því og drullumixaði einhverju upptökur. Drullumixaðir? Já, eitthvað notaði svona stafræna myndavél og tók vídeo og svo setti inn í tölvuna og bætti öðru vídeo ofan á í Movie Maker sem fylgdi ókeypis með Windows á þeim tíma og exportaði því. Það var dálítið svona eins og voru með 2 kassettutæki, svona svipuð stemning nema stafrænt. Einmitt. Spilarðu á mörg hljóðfæri eða? Já, gítar og bassa þá. Ég lærði á bassa í tónlistarskóla, rafmagnsbassa og ekki aðeins og gott að bassa og svo gítar aðalega. Og svo, þú veist, spilaði illa á píanó. Já. Ég líka. Það er fínt. Ég stegi ítir henni bara takkana og kemur eitthvað hljóð. Einmitt. Sko, ég held ég hafi, ennþá listamannanafnið þitt Drengurinn Fengurinn? Já, það er svona tónlistar. Það var einu sinni yfir allt sem ég gerði, var Drengurinn Fengurinn. En nú það bara tónlistin aðlega sem undir því nafni. Já. Geturðu sagt okkur söguna á bakvið þetta nafn? Þetta sem sagt, þetta frá pappa, ég eini strákurinn, ég hef 3 eldri systur og ég eini strákurinn og hann var alltaf að spyrja hvort að drengurinn væri ennþá sofandi og drengurinn hangi í tölvunni og eitthvað hannig. Hvað er drengurinn? Og fengurinn var út af því að þegar ég drakk þá var ég og var feiminn hangað til að vera fullur og þá var ég eitthvað svona fór að tala við stelpur og eitthvað og þá var ég fengurinn. Samt þetta mjög. Og svo hugsaði svona þegar daginn eftir kom að hann verið asnalegur, verið fullur eitthvað, drekkið sér kjark og þá var maður fengurinn fyrir stelpuna, sem var ekki satt, nema stundum. Eitthvað svona, og bara rímar að helviti vel. Já. Færðu þér enn í tána eða ertu búin að drakka út kvótaðinn eins og títt unga listamenn sem lifar hratt? Já, ég hætti svona fyrir 6 árum held ég. Kláraði kvóta? Það var bara svona, það var gaman meðan það endist en svo bara einhvern veginn var maður alltaf svo þunnur og það var ekki skemmtilegt lengur og var bara eitthvað að þælast fyrir. Láttu mig þekja það.
Við höfum margt sameiginlegt, ég. Heyrðu, kom það þér á óvart þegar þú varst valinn bæjarlistamaður Akureyrar? Já, ég var búinn að, ég held að var bara búið að velja þetta, ég sótt alveg 2-3 áður. Já. Þannig að það var bara hringt eitthvað úr ókunnugu númeri og vanalega svaraði ekki ókunnugu númerum og það maður veit aldrei. Og en ég svaraði núna á bara eitthvað, það var mjög gladdi mig. Þú heppinn að svara í þetta skiptið, annars værirðu ekkert bæjarlistamaður Akureyrar. Nákvæmlega. En sko, ég held ég hafi fyrst séð til þín í fjölmiðlum með einhverju frétt sem að, ef ég mann rétt fjallaði hvað þú værir afkastamikill tónlistarmaður og ég held ég hafi lesið, haft eftir þér að þú vildir ekki sjálf skoða músíkina og mikið vegna þess að þá myndir finna á henni galla, þannig að þú svona bara dældir út og ég hugsaði bara með mér, ok, þarna bara svona einhver ADHD uppskrift í gangi, er ég á réttum nótum með það? Já, það ekki, bara eitthvað að finna sína leið og þetta ekki, bara eitthvað sko ég með á vísindalegu kenningu, ef maður hugsar einhvern hlut nógu lengi, sama hvað það endar maður alltaf á hugmyndinni bara, af hverju ekki, ég ætti kannski að drepa mig. Það svona, þannig best að hugsa ekki neitt, sko. Og út af því að það alveg frekar svona ekki rökrétt viðbragð, það svona eðlilegt viðbragð við þessum harða heimi sem við lifum í og best að hugsa sem minnst hörmungar heimsins, annars það alveg henda mér, ég festist ekki bara í einhverju hræðilegu örvæntingu, hvað allt hræðilegt. Já, það til fólk sem gleymir að lifa því það hefur svo miklar áhyggjur af öðrum. Já, svo ætti maður að vera með samviskubit finnst mann, þetta maður hefur rosa gott. Já. En það græðir enginn á því. Nei, við þurfum einhvern veginn að finna millivegin, það ekki að vera samábyrg fyrir velferð þeirra sem við getum gert eitthvað til að breyta og auka en líka lifa lífinu. Hvernig hefur gengið að finna þann balans? Maður svona pínu, hún gefast pínu upp á að segja einhver von í rauninni, þannig að maður bara svona reyna að gera eitthvað skemmtilegt. Já. Það allt orðið svo helvítið súrt. og mann finnst maður að vera svo vanmáttugur gagnvart öllum hörmungum heimsins. Já, viltu tala eitthvað nánar það hvaða hörmunga þú ert að vísa til? Þessi stríð og þessi misskipting auðs og þessi hagvöxtur sem eyðileggja allt og jörðina og mannkynni og svo náttúrulega hvernig við níðumst á dýrum. Ég náttúrulega tala lengi það en ég veit ekki, fólk verður svo reitt ef maður talar það. Þú mátt tala það hér. Já, þetta svo skrítið, maður hugsar eitthvað það, bara hvað þetta mikið ofbeldi, stundum, þegar maður að keyra og heyrir í útvarpinu, eitthvað svona krakkamáltíð, 10 kjúklingavengir eða eitthvað, og bara svona, það sé svona eðlilegt, það sé bara eitthvað svona hræðilegt ofbeldi, misþyrming á dýrum, og það sé markaðsettir krakka sem eitthvað krútlegt, og fólk, fólk tilbúið að misþyrma einhverjum dýrum út af það eitthvað svo gott á bragði, það eru. Og þess vegna, get ég ekki, þetta niðurdrepandi með að þetta átti að vera skemmtilegt topic, en svona erfitt að trúa að mannkynni geti gert eitthvað, það getur ekki einu sinni meina sér að borða alvöru ost til að minnka þjáningar í heiminum. Einmitt. Fólk tilbúið að vera alls konar baráttu og mæta mótmæli og svona, en svo þegar það þarf að fórna einhverjum lífsgæðum, þá svona rennur á það 2 grímur eða ekki fleiri. Einmitt, þetta náttúrulega risastór siðferðisleg spurning hvort maðurinn hafi umboð til þess að undiroka önnur dýr og beita þau ofbeldi og éta þau og gera allt það sem manninum sýnist. Nákvæmlega. Já. En sko, maður með þínar hugsanir núna, hvernig gengur að kúldarast fyrir norðan á klósettinu í Listagilinu norður í Raskati? Þarft þú ekki að vera að minnstakosti á höfuðborgarsvæðinu til þess að geta svona speglað hugmyndir þínar ef ekki bara
New York, París eða Kaupmannahöfn? Hann alltaf einfalda málin miklu leyti að vera að maður væri fyrir sunnan og ég bjóð þar alveg í 5 ár. Já. Svona, og líka, þú veist, skiljanlega þá sér fólk kannski ekkert, sérstaklega sem ræðir yfir einhverjum peningum, einhverjum dómnefndum og svona. Það veit svona ekkert hvað er að gerast fyrir utan Reykjavík. Nei, það er nefnilega þannig, sko. Það er alveg eðlilegt út af því að, þú veist, það sér ekkert hvað er að gerast út af Reykjavík, út af því að Nei. og svona svo er þetta að fara í eitthvað svona fórnarlamb, hvað allt er erfitt út á landi, en svo er þetta líka tækifæri hér sem er ekki fyrir sunnan, bara eins og svona nánara samstarf bara milli til dæmis bæjaryfirvalda og fólksins, og þetta er svo lítið, maður hittir bara allir bónus. Já. Og Einmitt. og þú veist, stuðningurinn, og maður er auðveldar að vekja athygli ef maður er að gera eitthvað. Já. Og það er kannski svona, já. Einmitt. Og það verður kannski, þú veist, minni hópar meira einstaklingsdæmi, þannig að verður kannski svona aðeins villtara. Já. Já. En sko, þeir sem að því ég myndist á listasumarið þarna áðan, Já. sko, til dæmis ef við sem búum á höfuðborgarsvæðinu ætlum norður og til dæmis ef mér myndi langa til þess að heyra þig flytja músík einhvern tímann í sumar, er einhverju gig og hangir eitthvað á spýtunni þegar maður þykkur svona listamannalaun, þarftu þá að gefa bænum eitthvað tilbaka eða hvernig er það? Já, ég held að sé bara svona, þú veist, vilja bara eitthvað, hvort ég væri með einhverju sýningu eða tónleika eða tónleika eða sýningu, ég man ekki í umsókninni, en það er bara gaman. Það eru á að vera með eitthvað, þú veist, eitthvað svona lokaafurð sem kannski svona sýnir hvað maður var að gera. Já. En það kemur það bara sjálfu sér og ég er alltaf með nóg alltaf til að sýna svona á lager ef ég lendi í einhverju vesinni og Já. Þannig það er minnsta máli og það er bara gaman að fá þennan tíma Já. og viðurkenningu og allir þess að miklu athygli. Þetta er mjög skrítið að finna eitthvað. Já, hefur fengið mikla athygli. Já, þetta er eins og maður er í afmæli bara í einhverju vikur. Já. Og svona mjög, það er fyrir óvanalegt og bara fólk er rosa jákvætt. Já. Þessi talar við maður, ég er ekki ennþá neitt neikvæður, þeir eru örugglega einhvers staðar en í kommentakerfinu einhvers staðar að maður er að fá sér alveg vinnu. Já, einmitt. Kannski satt, ég veit það ekki. Nei. Sko ég einu sinni, ég var útnefndur bæjarlistamaður Akureyrar 2010, vissirðu það? Nei, til hamingju. Og hvað gerir þú? Og þá var ég rithöfundur og þá var ég einmitt sko önnur frétt í Ríkisútvarpinu og það var ekki vegna þess að það væri allir sem var að samgleðast mér heldur það voru margir sem voru mjög hneykslaðir yfir því að umdeildur blaðamaður fengi listamannalaunin fyrir norðan. Það er ekki gott að hafa blaðamenn þá, þú veist, þá eru ekki peningar sem stjórnaðum í rauninni. Það er ekki ágjör af peningum, þá getur það verið bara heiðarlegir og erfiðir. Það er gott. Já, en sko þú kannski kannast við sko þennan ríg að við viljum ekki blanda saman hópum sko, að blaðamenn, þeir listamenn, geta þeir fengið listamannalaun, þóttir skrifi bækur líka, það ekki meiri blaðamenn heldur rithöfundar og þú sem að hefur kosið þessa listamannabraut, það er kannski ekkert allt og gott fyrir þinn feril að þú sért að menga þig allt og mikið með öðrum störfum, þetta er pínu fyndið sko, hvernig við erum alltaf að flokka og hólfa, ekki satt? Jó, það er náttúrulega þægilegt að reyna að fá aðeins, þetta er svo mikið kaos í heiminum. Þannig að ég er alveg mikið fyrir það að flokka hluti og svona einfalda allt, þetta er allt svo flókið. Það var að þægilegt að þetta sitja upp í Excel-skjal. Já, auðvitað. En við erum væntanlega sammála það að hver og einn á að geta sótt listamannalaun og þótt hann sé bara rosalega góður endurskoðandi frá 8 til 4 og vinnur bara einmitt við grjóthart Excel-skjal og uppgjör og svoleiðis þá ætti það ekki að koma í veg fyrir að hann geti fengið listamannalaun, eða hvað?
Já, ég hef oftar á þeirri skoðun að þetta lögvernda starfsheiti listamaður. Já. Þetta ég hef eitt gríðarlegum fjármunum í einhverja gráðu. Já. Gífurleg námslán. Já. Og svo getur bara fólk bara ákveðið bara þessi listamenn á þess að var vanvirðing. Já, ég skil þig. Nei, svona, það er bara að djók. Já. En það er bara allir að sækja og safna höfnunum. Ég er búin að fá, þú veist, svona 1% fær maður jákvætt og ég er búin að fá svo margar hafnanir að það er alltaf pína erfitt en það verður auðveldari í hvers skipti. Ég fekk bara höfnun í gær síðast fyrir ykkur. Já. Og maður alltaf á höfnun og núna gengur vel en svo kannski fyrir mánuði gerist ekki þetta Nei. og svona og alltaf einhver örvending en nú, veist, þannig að þetta er alveg, þú veist, ef maður ætlar að fara í þetta, þá maður að vera tilbúin að vera smá fátækur? Fátækur og einhver svona, ég get samt ekki sagt að ég segi að vera einhver algjör örvendingu, ég oft verið fátækur og fátækurinn núna, en ég aldrei, þú veist, ég er alltaf með þetta bakland, þannig ég get einhverjum ekki verið að setja mig í spór, kannski fólk sem hefur enga foreldra til að styðja, þannig að ég gæti alltaf komið, það er alveg búið með peningin, gæti ég alltaf komið til mömmu og pappa, það eru niðurlægjandi, en þannig ég get ekki alveg kannski verið sett við, þú veist, í spór fólk sem hefur ekkert. Nei. Þannig að ég er miklu forritið á stöðu. Já. En ég nýti mér það er margir sem eru í stöðu eins og ég, en gera ekkert skemmtilegt með það. Já. Þetta er grýtt og blóðu gata. Sumir segja hún eigi að vera það, að besta listin spretti upp úr harðræði og örbirð. Ég er ekki viss það sé rétt. Stundum að einhverju leyti, allar list sem ég fíla. Oft þegar fólk er bara í einhverju svona þægilegri stöðu, þá fyrir að kannski gera einhverju list sem mjög ekki skemmtileg, einhverju svona listarannsóknir og eitthvað svona, þú veist. Já. En þannig list eru líka rétt á sér, hún bara ekki fyrir mig. Nei, einmitt. Og kannski ég er alltaf að leita að einhverju svona pínu mannlegur. Já. Þegar ég bjó fyrir norðan, þá var hérna í Listagilinu kaffihúsið Kaffi Karolína, þar mátti nú reykja innanhús og það var fullt af bóhemum bæjarins. Þetta voru svona 10-15 bóhem, mörg þeirra eru látin í dag, en það var lífstíllinn, hann var þannig, sko. En svona þegar maður ber saman einmitt listalífið á höfuðborgarsvæðinu, útlöndum og fyrir norðan, og áskoranir sem fylgja því að reyna að vera listamaður á Akureyri, ertu með svona, líður þér eins og það séu bara nægilega margir sem að hugsa eins og þú í kringu þig? Nei. Nei, ég veit ekki, það er alltaf að vera fleiri og hugsa eins og ég alltaf, heldur ég bara alveg fullt af þessu liði og svona, en hugsa eins og ég veit ekki hvernig ég myndi fíla ef ég myndi hitta ykkur sem myndi hugsa eins og ég. Nei. Kannski eru þið vinir, kannski myndi ég, það má oft spá því, maður myndi hitta sjálfa sig, hvernig maður myndi fíla sig. Já, en það sem ég var að vísa til var að þessi hópur sem hittist þarna á kaffihúsunum og hélt saman, hann var kannski ólíkur, en það voru allt saman svona listaspírur, þetta voru bóhem og svoleiðis. Og stundum veltum maður fyrir sér, bara nógu margir þannig pínlítið öðruvísi í bæi eins og Akureyri til dæmis fyrir þig til þess að þú þrífist og það sé nægt súrefni ólíkra hugmynda í kringu þig. Það mætti alltaf vera fleiri og ég finn þegar ég kem til Reykjavíkur það sé svona aðeins auðveldar að vera pínu lúser þar og það er svo mikið af lúserum sem eru bara eitthvað að ströggla einhverju listabrasi. Maður er eitthvað svona lúser hér, maður, þú veist, er langt frá því að safna fyrir útborgunni í íbúð eða eitthvað. Já, það er fólk bara að vinna hjá Samherja með 1,5 til 2,5 milljónir bara á Já, og bara eitthvað, veist, ég er ekkert í einhverju svona hefðbundu eignast börn og bíl og hús, dæmi. Já. En þessi Reykjavík, ef maður er í miðbænum, það er svo mikið af einhverjum svona lúserum sem eru að ströggla eins og ég. Lúserum sagt á mjög jákvæðan hátt. Já, einmitt. Það er svona meira, það er svona eðlilegra að vera bara að
fertugsaldri eða 50-aldri og leigja með einhverjum skiptinemum. Já. Það alveg góð stemning og það svona, þú veist, hérna Akureyri meira íþróttadót og bíldót. Íþróttir og efnishyggja svolítið. Já, ég enda svolítið fyrir efnishyggju og mér svo gaman að eiga peninga. En ég finnst ekki gaman að eyða peningum. Já. En sérst kannski hérna fyrir aftan mig. Já, kannski. En það samt ekki þannig að sko hinu listræna hefur vaxið ásmegin með hefur bara nefna alltaf menningarhúsið Hof, hefur það gert góða hluti að þínu mati? Hérna, hefur þú eitthvað aðgengi að Hofi sem tónlistarmaður? Já, það er alveg gert. Þannig að þú veist, breytist alltaf eitthvað. Það er alltaf svo fínt, en ég hef tvisvar staðið fyrir tónleikum þarna. Það er eitthvað styrkur sem held ég árlega, hún har verið nokkuð mörg ár. Já. Verðandi heitir og ég fekk styrk síðast og hélt tónleika í október með 3 minni hljómsveit og 2 öðrum innan frá Akureyri. Já. Eitthvað sem myndi aldrei standa undir sér fjárhagslega, það var ekki styrkt dótið. Nei. Þannig að það er okkur svona minni spámunum ekki alveg gefið tækifæri til að sýna að koma fram í svona flottu rými og svo þetta er alltaf aðalega eitthvað svona stórbönd sem fylla húsið, annars er þetta ekki tækt aðalega peningar í þessu en flott dæmi og það er einhverja sýningar þarna og svo eru oft einhver fyrirlestrar og viðburðir, þetta er bara stemningshús. Já. Þetta stemningshús, já. Það breytist mikið við þetta hús. En sko, er ekki akureyska bæjarsálin svolítið þannig að fólk er svona að fylgjast hver með öðrum og er það ekki líka svona áskorun fyrir listamann að það er svona augu og þrýstingur á þér og samburður? Já, allt mjög akureyst sem ég fattaði bara í flutti til Reykjavíkur að þegar fólk keyrir fram hjá manni þá horfa allir á mann, stara allir á mann. Já. Það er alltaf að fylgjast með manni og svona og vera að passa mann. Já. Þeir hægja á sér á meðan röntgenu augun skella á manni. Já. Það er spökulegur hvort þið þekki mann og svona og ég veit ekki alveg og ég reyna að þegar ég fatt að þetta væri eitthvað fyrirbæri þá er ég að reyna að gera þetta ekki. Já. En það er stemning, annars er ég svona að finna ykkurum hliðarveruleika í mínu lífi, akkurat núna. Já. Bara þegar maður kemst upp með að vinna lítið í launavinnu, maður hefðbunni. Já. Eða vinnu sem með tímakaup, svo náttúrulega að vinna mjög lágt tímakaup í þessu listadóti, en það er svona en já, ég veit ekki, það vantar alltaf, hann Akureyri fyrir sunnan og að deyja á leigumarkaðnum. Það aðeins ódýrari leigumarkaðar á Akureyri. Jú. Hann er dýr, en ekki svona fárlegur eins og fyrir sunnan. Hann endilega eitthvað cool lið. Reykjavík eða annars staðar á landinu. Endilega kom til Akureyri. Það vantar nýtt lið. Já. Á öllum aldri. Já, Við auglýsum það hér og nú. Það eru kostir og gallar svo sem við alla búsetu, en ertu stundu svolítið einmana, Egill? Nei. Ég er með svo gott að vera einn. Já. En svo, ég vil ekki vera einn, ég hef kærustu og vini, kunningja. Já. Ég hef ekki verið einsend langa lengi. Nei. Ertu með einhverja sköpunarrútínu eða gerist þetta bara svona hips and taps? Og ég byrja daginn að fara sem er kannski ástæðan fyrir því að ég á enga pening. Ég byrja daginn, mættu klukkan 8 þegar ég opna kaffihúsið í Gilinu og skrifaði niður í dagbókina mína hvað ég fyrir að gera daginn. Já. Og svo ég og sukkar morgunmatinn þar? Ég fæ sér kaffi þar og skrifa svona skipulaugur og rennir yfir tölvupósta og svo fyrir maður hingað og svo reyni ég til að vera ekki ömurlegur kærasti að vera komin heim fyrir 6. Já.
og vera svona aðeins, svo það fær ekki út í algjörskjaftaði, að vera eitthvað fram á nótt alltaf. Já. Og svo bara já, þannig að já, maður bara finnst gott að hafa rútínu og ég elska morgna þegar maður þarf ekkert. Þegar sem maður þarf að vera í vinnu og þarf að mæta ykkur klukkan 8, þá leiðilegt að vakna á morgnana. Þegar maður lifir svona góðu lífi eins og ég, þá ríkju upp 7 á morgnana. Já. Lífið er svo gott. Já. Það er svona oftast. Þegar þú semur lag, kemur það, þú veist, hvernig gerist það? Getur eitthvað lýst í? Það fer eftir í hvaða græjur eru notað, en veit ekki svona tæktilega séð bara svona þetta einfölda mynd, þá bara vanalega finnur maður eitthvað trommubít, oft basslín yfir, og svo gerir maður lagið og svo semur maður eitthvað texta, þú veist. Já. Stundum ég með eitthvað línu eða eitthvað texta sem í kringum, en oftast bara dundrar maður svo út. Já, hefurðu vaknað eftir draumfarir með flotta melódíu í hausnum? Nei, stundum textabrot. Já, textabrot. Já. En aldrei laglínur. Nei, einmitt. Þannig ekki svo í muni. Þá getum við sagt að þú sett vakin og sofin í þinni list ef textabrotin koma til þín líka. Já, það er gífurlega águst. Já, águstin eru mikil. Bara hvað sem við vakið að segja og alltaf. Það er brasa. Já. Eiginlega gaman að heyri þér. Þú ert hérna aðeins öðruvísi viðmælandi heldur en margir aðrir og þökk sé því að þú ert að berjast við þetta vanþakkláta hlutskipti að reyna að vera listamaður og hérna Akureyringarnir eru fínir, þeir eru hérna gott fólk og gott að hafa þá í kring. Þeir eru hægt að keyra svona háværa bíla. Já. Það er verst af Akureyri. Bílar að keyra upp brekkur. Já, og svo hugsa þér allt of vel þessa bíla, sko. Þetta er ekki í lagi að það sé verið að bóna þetta 3 í viku, sko. Þetta er miklu frekar að vera að mæta tónleika með þér bara. Geta pening. Kaupa varning. Já, einmitt. Heyrðu, en hérna, Egill, ég er þá að hugsa að bara þakka þér að sinni fyrir hérna þetta skemmtilega spjall og óska þér góðs gengis í þinni list þarna á Karlaklósettinu í Listagilinu. Mjög svona mikið maskulín orka hérna. Er það ekki? Mikið að byggja hérna á einhverjum hormónum í loftinu frá klósettdögunum. Já, einmitt. En kannski nær maður að hitta þig einhvern tímann á Akureyri þegar þú ert með tónleika þar og eins og ég sagði áðan listasumari, það er margt góðra viðburða væntanlega, þótt við ætlum ekkert að fara yfir það hér og nú. Er eitthvað sem þú vilt segja að lokum? Kannski bara hvatningarorð þeirra sem langar kannski að gera eitthvað, en þorði það ekki á, bara það er mikilvægur að gera en að gera vel. Já. Nema maður sé byggja hús, þá þarf maður að gera vel. Einmitt. Láta óttan ekki stöðva sig. Svona oftast. Svona varnagla. Já. Ef það er ekki siðferðislega rangt, þá það var ekki út okkar stöðu sig. Einmitt. Mjög gott. Það var að tala varlega hérna í beinni útsendingu. Já. Fólk kann ekki að fremja ykkur hægilega glæpi. Hún er ekki bein, en hún verður til á YouTube aldur og ævi. Nú var ekki bein, já. Nei, þú varst ekki bein, nei. Það var það, já. Ok, þá getur slappa af núna í endan. Það getur verið rólegur til kvölds. Egill, bestu kveðjur norður og hafa það sem allra best og vertu blessaður. Takk sem leir. Takk, vertu sæll. Bælega. Og með þessu skemmtilega spjalli við Egill Loga Jónasson, bæjarlistamann á Akureyri, lýkur rauða borðinu í kvöld. Og það er 50dagur sem þýðir að við verðum hér næst í loftinu ekki fyrr en klukkan 8 á mánudag. En hafið engar áhyggjur því það er alls konar efni á milli þess tíma. Á morgun þá verður beinútsetting vikuskammtur þar sem við förum yfir fréttir vikunar klukkan 16
og stórt viðtal á laugardagsmótni, helgar viðtal og svo úrval besta efnis vikunar síðar á laugardag að ógleymdum Synir Egils, þjóðmálaþættinum sem við öll elskum að horfa á sunnudögum. En ég heiti Björn Þorláksson og mér langar bara að þakka ykkur fyrir að vera með okkur í kvöld, fyrir að hlusta og horfa og minna á það að ef þið hafið oft velt í fyrir ykkur að styrkja okkur samstöðuna en hafið ekki komið í verk, þá það minnsta mál, fara bara inn á vefslóðana samstöðin.is og haka við flipa það sem ástendur áskrift og fyrir litlar 2750 krónur á mánuði gerið þið heilmargt til þess að tryggja það að við höldum áfram að búa til dagskrá fyrir þig. En segjum þetta gott í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.